Isa lang ang kamot. Ayo Akbar! Don't touch! The color yellow. Dasi ka banana. Orange. Pink. Red. Orange. Yellow. Pink. Yellow. Black. Orange. Blue. Blue. Lahat na niya kayo na nag-blue. Pink. Orange. Violet. Yellow. Black. Violet. Pink. Red. Orange. Dua kamot, dua naman kamot. Sige. Kasi sa Sige siya, agad sa mga ano, tato girls. Tato girls. Kasi kamot ba? Dati pa kayong snatcher. Don't touch the color violet, pink, black, orange, pink, yellow, orange, black, purple, orange. Ako mambalab na lang. Wala ko yung mabaylo. Hindi, ano black? Don't touch that red or don't. Oh, sige. Kolor na lang lawaga. Pink, Shuffle. yellow, orange, Ay, duwa na lang dahil lang gid. Uy, auto ni Wala ko na nakikita sa lang yapo. orange, yellow, black, purple, pink, yellow, orange, red, black, pink, orange, black. Dua sila, kabaton mo pala. Don't touch the color. Apoy lohod ba? Orange, Dua na rekta. orange, red, pink, yellow, purple. That's the color orange. Oo. Nag-touch siya. Orange ko naman. Huwag ba gani, man? Relax lang mo. Relax wala. Dapat wala pa. Ako wala ko pa malala. Touch na ko. Dan dapat hindi nila pagtanggol. So dapat orange sige dan tugyo. Huwag ba gani? Sino nga ba yung mulong ko? One, two, three, yellow, red, violet, pink. Daniel. Hindi ko pwede sungot. Nakabibigay ka. Hindi, mas lala si Princess. One, don't touch the color yellow, Pink. red, No. pink, Second. Hindi ko sis mo. red, Masigay dapat. yellow, orange, black, red, Pakak. pink, red, orange, violet, white. Ate, ka. Don't touch the color. Gina-flex gali ang nails ya. Black, Pakak. red, yellow, orange, pink. Aray ka. Lagi ka pa man. Ano mo din? Kabalo ka na ulit ni Princess Gina. Don't touch the color pink. Ito ka piano siya. Don't touch the color red, orange, yellow. Ano ka daya? Duwa mo dapong ka black? Wala ka. Hindi ka mag-out ka na. Kahit wala ka black. Duwa dapong ka black? Hindi na yan nilain mo. Malambot sa'yo. Duwa ka ito. Don't touch the color. Hindi na magkabansa. Anong? Mga ba mo yung mga gasta naman ang po mo. Don't touch the color orange, yellow, red, black, purple, pink, yellow. Mexican. Review. Pink.
Okay na, next na nga. Don't touch the color. Ano na, ayun na. Unong mo. Sip, ay. Orange. Princess! Milas nga. Dala na? Sigaw. Siya kagina. Orange. Yellow. Red. Black. Orange. Yellow. Pink. Nangutos eh. Sinong last? Sinong last? Wala, ikaw. Don't touch the color. Siyempre pa? Ano yun? Red. Yellow. Orange. Black.